Bơni kơ abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla khăp mơnit eng ah, anŭn mơnit anai hrơi anai. Jing kâo hmâo tơbiă rơp pơngiao anai lĕ jing lơ 30 kơ blan 3 thŭn 2022. Yua anŭn hrơi anai gơmơi dŏ anih čar Thái anai lu yơh, tơlơi pơiă hlơr tơlơi dŏ pơ sang ƀu anăm ôh ayŏng adơi ah. Anŭn anai kiăng tơlơi kiăng ruă ruai, kơ tơlơi hơdip kơ ană mơnuih ta ƀôn sang ta dŏ lŏn čar Thái anai lĕ. Hmâo tơlơi rơngot, laih hmâo tơlơi mơak. Yua kơ tơlơi hmâo tơlơi rơngot, hmâo tơlơi rơngot lĕ taih mơ̆ng sang anŏ, taih plơi pla, taih kơnung djuai. Wơ̆t tơlơi ruă duăm, wơ̆t tơlơi djai brŭ, tơlơi lăn yơh, mơi dŏ čar Thái anai. Samơ̆ mơi hơ̆k mơak met wa, ayŏng adơi kơ abih bang mơi dŏ čar Thái anai, khă dah mơi mơnuih tuai tơ mơ̆. Mơi dŏ kơdŏp samơ̆ čar Thái anai lĕ ñu tŭ jum kơ mơi. Laih dơ̆ng wơ̆t kơnuk kơna kơ ñu, kơ tui Ama Yung anai lĕ ñu hmâo pơdơi bruă ala anai lĕ jing hmâo mơi nao dơr ñu ƀơi anih. Tơlơi ƀơi anih lŏn čar Thái anŭn hmâo lŏn dơr. Anih hlâo dih anŭn ka ƀu hmâo tơ phrâo anai lĕ, jing ta hmâo ta ƀuh hơdră Ơi Adai ñu kơna hơdră kơ ană Jrai ƀe ta dŏ čar Thái anai lĕ. Hmâo lŏn dơr. Kiăng tui tơlơi phiăn Thái met wa ah, ayŏng adơi, lŏn čar Thái anai lĕ ñu djai lĕ ñu ƀu hmâo dơr ôh. Tơlơi phiăn kơ ñu lĕ ñu čuh, čuh ñu yua ñu čuh sang čua ñu yơh. Ñu čuh sang čua ñu kơnơ̆ng mă tơlang. Ñu lui mơ̆ng blŏ anai yơh. Samơ̆ kiăng tơlơi đaŏ ta, tơlơi phiăn ta wơ̆t pă ti čar dih ƀơi čar anai anŭn. Tơ pơ čar Mi kar kaĭ mơ̆n. Kơnơ̆ng dơr, rơngiă prăk. Anai kâo ƀuh ayŏng adơi ta, kâo ƀuh tơlơi khăp pap met wa ayŏng adơi plơi pla wơ̆t dŏ čar ngao. Wơ̆t dŏ pơ anih lŏn čar Thái anai, wơ̆t dŏ pơ Phần Lan dih. Yơh wơ̆t ƀing pơ čar Mi. Hmâo gum gôp, djru čô sa kak, čô sa kak anŭn gum gôp hmâo tôm lum hĭ prăk. Laih dơ̆ng nao blơi hĭ anih dơr mơnuih. Anih dơr ayŏng Ama Yung anŭn. Anŭn kâo hơ̆k mơak abih bang ayŏng adơi ah. Kơ tui kơ mơi dŏ anih Thái anai anŭn. Tơdah ƀu hmâo ôh ayŏng adơi ta gum gôp, ƀu hmâo ôh plơi pla ta hăng pơanăn ñu jua. Mơi dŏ čar Thái anŭn sĭt mơi ƀu dưi ngă sa mơta tơkơt ôh. Yua anŭn, mơi hlâo dih anŭn ka ƀu hmâo črông sai tôm num sĕ anai ôh. Yua dah hlâo anŭn găp mơi djai anŭn wia mơ̆ đôč djai anai. Laih dơ̆ng ơi Nhớt djai anai, ka ƀu tlôn dơ̆ng, pô hơčô dơ̆ng, djai hmâo tlâo čô, mơi čuh ayŏng adơi ah. Anŭn ta ƀuh tơlơi čuh anŭn. Ta rơngot yơh, ta ƀuh ană mơnuih ta tơlơi čuh mơsĕ hăng bui mơnŭ ih jing. Čang čê dŏ hơdip đôč ta lăng yôm, samơ̆ pia anŭn mơ̆ng lô čuh mơsĕ arăng hlư̆, ta lĕ bui mơnŭ yơh čuh. Hlư̆ anŭn hlư̆ rai yơh. Anŭn ta ƀuh, ƀu găl ôh ta sa lĕ ta hmâo tơlơi đaŏ. Dua arăng ta ƀuh anŭn ƀơi mơta ta ñu ƀu hiam ôh, yua tơlơi phiăn ană mơnuih ta lĕ ƀu hmâo ôh tơlơi phiăn čuh. Pơ phơt anai čar ƀing ñu anai lĕ ƀu hmâo mơnuih đaŏ Ơi Adai lu đôč ôh. Kơnơ̆ng kơ đaŏ phơt ñu tơlơi phiăn ñu anŭn yơh. Ñu kơnơ̆ng ñu čuh hĭ ñu. Yua lŏn čar ñu tŭ ư mơsĕ anŭn. Laih dơ̆ng kơ abih bang kơ tơlơi phiăn. Mơ̆ng čar ñu anai lĕ thâo kơmpŏk kơ mơnuih mă yơh. Čar Thái anai. Ñu ƀu hmâo ép buộc ih, ƀôdah ih čuh, ƀôdah ih dơr. Dah ih dơr, ih khŏm ép prăk ih pô. Ƀôdah ih čuh lĕ, ñu lĕ ñu čuh free yơh. Ñu lĕ čuh đôč đač ôh hmâo rơngiă prăk ôh ñu lĕ. Kơnơ̆ng rơngiă prăk anŭn ih brơi ñu wê brơi. Ta lĕ anŭn blŏ anŭn lui tơlang anŭn, atŏk lui tơlang anŭn ñu wê. Djơ̆ thŭn lĕ mă ih brơi kơ ñu, ƀôdah ha thŭn, ƀôdah dua thŭn ih brơi ñu 12.000. 22.000 Thái. 12.000 Thái anai ñu, lĕ 14.000, 14 triệu Việt Nam anai, ƀu truh 14 triệu, 7 triệu. 9 triệu rưỡi lăm sa thŭn. Ta lĕ brơi kơ sang čuôn ñu kiăng kơ rai ƀơi lĕ tơlang anŭn. Pơ tơlơi anai mơi anai dơr kơ lĕ ayŏng Ama Yung anŭn, ăt hmâo mơnuih kiăng kơ rai mơ̆n pơsat anŭn, samơ̆ kiăng kơ rai lĕ ñu ƀiă, ƀu hmâo lu ôh. Yua kơ tơlơi hmâo lu lĕ, lăm sa thŭn ñu lĕ ñu ih brơi tơ ih nao mă tơlang anŭn lĕ, ñu ih brơi ñu lăm sa thŭn lĕ, lăm sa thŭn lĕ ñu mă 600. Pơ lăm 10 thŭn, tŭm ñu mă 6.000. 6.000 Thái anai lĕ ih thâo lĕ, lăm 1.000 lĕ ñu hmâo 700 đôč. Ƀôdah 2.000 hiư̆m pă hmâo lĕ 1 triệu tư yơh. Anŭn abih bang, ta lĕ lăm anŭn, kơnơ̆ng 10.000 anŭn, ƀu hmâo lu ôh, anŭn ta hmâo abih bang ta hơdră Ơi Adai kơnang ƀơi kơ ta kiăng hmâo tơlơi pran jua, laih dơ̆ng ta ƀuh hơdră ta pă ta nao pă ta dŏ ta hmâo Ơi Adai, Ơi Adai ƀu lui reh kơ ta ôh. Yua tơlơi anai lĕ ta ƀuh anŭn rĭm thŭn pơmă mơi dŏ anih, dŏ kơdŏp anai ƀu hmâo pô hlơi ôh tŭ jum kơ mơi. Wai lăng kơ mơi, samơ̆ mơi dŏ čar ñu anai lĕ. Wơ̆t công an anai nao, laih dơ̆ng wơ̆t ƀing anai ih drao. Sang ih drao lĕ, laih anai ih drao anai khăm ƀơi anih sang anŭn, laih ñu črâo brơi anih dơr. Yua anŭn pă Việt Nam anai hmâo hơnai hmâo tơlơi lu tơlơi rŭng răng tơña sang anŏ gơ̆ hlơi tổ chức ƀơi ih dơr. Tơlơi phiăn Thái hmâo pô dơr ôh anŭn ñu lĕ. Anai lĕ hlơi tổ chức dơr lĕ. Anŭn yua anŭn ta ƀuh ñu hil, ñu nač jing. Yua anŭn kâo ƀuh tôm klông kâo ƀuh lu ayŏng adơi ta pơdŏ čar Thái anŭn gum gôp pơkŏn sui ayŏng adơi. Kâo bơni kơ abih bang ayŏng adơi met wa. Ƀing ih hmâo gum gôp, đa 100, đa 500, đa 1000. Đa 1500, đa 2000 đa. Ta lĕ gum gôp đa lui ƀơ̆ng huă, đa lui mơñum ia kơ pơyơr kơ pô. Ayŏng mơyŭng gơ̆, yua gơ̆ rai pơ anai lĕ kơnơ̆ng hơčâo gơ̆ ană bơnai gơ̆ ƀu hmâo rai ôh. Yua gơ̆ đuaĭ tlaih tui čan pran jua kơ pô kơ, gơ̆ rai pơ anai Ơi Adai iâu kơ lĕ gơ̆ ăt gơ̆ mơak mơ̆ abih bang tơlơi hơdip. Yua dah tơlơi hơdip lŏn ala anai lĕ, ta ƀu hmâo pô hlơi ôh hơdip hlŏng lar met wa ah. Đa nao hlâo, đa nao tơi, samơ̆ abih bang bruă hơget ta hơdip lŏn ala hơget ta dưi ngă. Bruă hơget Ơi Adai brơi pran jua, ih dưi ngă, ih kơ dah, ih kơ ngă ruă ruê, ih ngă hiam. Iâu mơthưr kơ ƀôn sang thâo gum gôp, tơlơi pơmĭn kơ met wa, thâo pơlir. Laih dơ̆ng pă nao pă wơ̆t tơlơi tơnap, wơ̆t tơlơi gleh ta anăm wơr ôh kơ tơlơi đaŏ. Laih ta anăm wơr ôh kơ tơlơi gum gôp. Mă tơlơi gum gôp kah thâo dưi jing bruă. Tui ayŏng adơi ta pơ anih čar Mi dih, tui anih čar Mi anŭn hmâo mơ̆ ayŏng adơi gum gôp tơbiă. Laih dơ̆ng wơi anih čar Phần Lan hmâo hrơi anai mơ̆. Kơ ayŏng adơi ta hmâo anai, ñu hmâo pia rai anŭn kâo pia rai ƀơi anih pô sang djai anŭn lĕ. Hmâo năm boh sang kơ anih Phần Lan tui tơlơi anŭn, tơdeh anŭn, Ama Kuñ. Sang anŏ abih bang ñu hmâo mơnuih tơlơi abih bang tơ ñu hmâo năm boh sang tơ gơ̆, tui anih Phần Lan hmâo pia rai pơ Thái anai, gum gôp hăng tơlơi pô djai anŭn. Anŭn mơ̆ng anai kâo rai pơ tač anai. Lĕ pơ mrŏk anai lĕ ih lăng mơ̆ng anai, mơ̆ ĕp ñăm anai, yan anai anai ñu ia ka ƀu thu ayŏng adơi. Anŭn lăng abih bang mrŏk lu yơh, lăm čar Thái anai. Anai met wa, anai met wa ayŏng adơi ta dŏ ƀơi anih čar Thái Lan anai, hyu pla ñăm anai. Hyu lu mơta yơh, tơlơi buih anai kiăng hmâo ñăm ƀơ̆ng hrăp anai mông. Laih dơ̆ng anai Jrai ta anŭn ƀu thâo wơr ôh. Kơ tơlơi ñăm gah Plei Ku, gah Đê, ñu lĕ hla blang, gah plei, gah Čreo, ta lĕ anai, anŭn hla plôm anai. Tơlơi ƀơ̆ng huă, tơlơi hơdip mơguah rĭm hrơi mông. Tơlơi hơdip ană ƀôn sang ta, ră anai. Đa lĕ thâo yơh pơjing, pla ñăm, ñăm bơi đa, pơliar ñăm bơi anai. Anai met wa. Anŭn ta mơ̆n lĕ dŏ čar arăng tơnap tap biă mă yơh. Dŏ čar arăng gleh glan biă mă yơh. Lŏn ala, lĕ đuaĭ kơdŏp. Tui hăng kơnuk kơna lĕ ñu mưč kơ ană ƀôn sang ta. Rai pơ Thái lĕ dŏ ôč čuăt ñu lĕ, lăm čui yơh ñu lĕ kơdŏp huĭ kơ arăng. Công an kơnuk kơna Thái mă. Samơ̆ ih dŏ pơ anai kơ ƀuh ñu pha ria, hơdră Ơi Adai ñu kơna kơ ană ƀôn sang ta hiư̆m pă. Công an Thái mơ̆. Anai črâo pơ anih dơr. Kiăng ană yua ñu pap kơ ană Jrai bơi ta. Yua hmâo tơlơi puh ană kơnang ôh. Công an Thái mơ̆. Tŭ jum črâo brơi bruă anai ƀôdah bruă adih mơi thâo. Kơnơ̆ng mơi pô anŭn ƀu thâo ôh met wa. Yua dah kơ mơi pô lĕ jing mơnuih tuai. Ƀu djơ̆ lŏn ala kơ mơi pô ôh. Yua anŭn kơ abih bang kơ ƀuh anŭn hơdră. Ơi Adai yôm pơphan mă ñu kơna ƀơi hơdip, hơdip kơ ană mơnuih tơpă ta nao pă ta dŏ. Laih dơ̆ng hăng tơlơi Ơi Adai ñu plih pran jua kơ čar arăng anai, thâo khăp kơ ană ƀôn sang ta. Ră anai lu mơ̆ ƀing ayŏng adơi plơi pla ta ƀing mơnuih tơlơi UN ñu tŭ jum. Đa tơlơi kiăng hmâo tơlơi đăp nang hăng tơlơi lui yơh arăng črông sai kơ bruă mơ̆ng anai pơ anăp. Kâo ka ƀu lĕ ôh bruă arăng dŏ mă bruă kơ ană ƀôn sang ta dŏ tơlơi tơnap tap mơ̆ng anai pơ anăp met wa. Anŭn srăng mơ̆ng anai pơ anăp ƀing ih či ƀuh kơ abih bang bruă arăng kơna hơdră hăng tơlơi phiăn. Kơ geh găl kơ ană mơnuih. Yua anŭn met wa. Anŭn anai mơ̆ng anai anŭn tlam anai lĕ tơhrơi anai. Jing kâo mơ̆ dŏ pơ sang, dŏ pơ sang pơiă đơi ayŏng adơi ah. Anŭn kâo rai ĕp ñăm mơ̆, rai pơčrang ruă ruê kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta. Kiăng brơi ta anăm wơr ôh kơ abih bang ta dŏ pă ta nao pă dŏ ta khŏm kơnang kơ Ơi Adai. Ta lăng Ơi Adai ƀu yôm ôh čang čê ta dŏ hơdip anŭn met wa. Ta yua kơ ta lăng ƀu yôm. Ta lăng đa kơtang kơ prăk anai, kơtang kơ rơdêh đĭ, kơtang kơ prăk mah. Kơtang kơ hăng tơlơi hơ̆k mơak hur har. Samơ̆ tơ ta hơdip ta abih hĭ tơlơi hơdip ƀơi lŏn ala anai, Ơi Adai ñu iâu kơ ñu hă ƀôdah ki. Mơ̆ng anŭn yơh. Kơnơ̆ng Ơi Adai hăng ta yơh. Khă dah ta lĕ tổng thống tŭ, khă dah ta lĕ khua pơtao tŭ, abih bang bruă. Mơ̆ng Ơi Adai ñu iâu anŭn, ñu ƀu thâo djă ƀơi tơlơi gơnam sa mơta lĕ kơt ôh. Kơnơ̆ng ñu nao drơi jăn. Klĭ klang ñu pô yơh nao ƀơi anăp Ơi Adai bơngăt ñu. Bơngăt ñu nao ƀơi anăp Ơi Adai, laih dơ̆ng klĭ ñu, brŭ ƀơi lŏn drah ñu đuaĭ pơ ia yơh. Tơlang ñu kơnơ̆ng tơlang ñu, tơlang ñu phŏ tui. Tăp năng tơlang ñu či dŏ hĭ ƀuh hĭ ƀiă. Yua anŭn. Anŭn tơlơi anai kâo bơni kơ abih bang met wa ah, kâo hơ̆k mơak ƀing ih hmâo krăp lăng asăp kơ mơi ruă ruê anai, tơ kâo hlâo pơčrang anai lĕ. Hăng tơlơi kiăng kơ ƀôn sang ta ƀuh klă kơ mơi hơdip čar Thái anai, anai mrŏk anai ka jah ôh anai ayŏng adơi, kơnah mơdưm blan laih. Plei tla ta anŭn dih anŭn pla đah hlơi blang. Anai dlê kơ mrŏng anai, rai pơ dlê anai kâo rai anai. Đa lĕ kơ hmâo anŭn kơ rai pla añăm, đa ñu rơtuh ia añăm, pla añăm ñu anai. Anŭn ayŏng adơi. Anŭn mơ̆ng anai kâo bơni kơ abih bang met wa. Ayŏng adơi hăp eng ah. Anŭn ih ƀuh yơh tơlơi hơdip ayŏng adơi plei pla ta pơ čar Thái anai. Yuan. Anŭn anai mơi kơ bơni ayŏng adơi plei pla khăp eng ah. Anŭn tơlơi anai djơ̆ tơngan anai biă ayŏng adơi. Yua anŭn mơi ruă ruê anai hăng kiăng ayŏng adơi ta. Ƀing ih anăm rŭng răng ôh, ta hơdip lăn, Ơi Adai ƀu lui reh kơ ta ôh. Khă dah thâo ta lu tơlơi tơnap tap, samơ̆ abih bang bruă Ơi Adai kăn brơi ih tơnap. Ơi Adai kăn brơi ih pơdrŏng lơi, samơ̆ abih bang Ơi Adai ñu brơi ih hơdip rĭm guah tlam gŏm mông. Yua anŭn kâo rai abih bang bruă anai ñu kâo rai mơ̆ng Việt Nam dih ƀu hmâo ôh, mơ̆ng lŏn ala kơnuk kơna Yuan ngă sat, sum ao čut. Kơnơ̆ng hơblah ƀơi ao, ƀơi drơi, lĕ sum, čĕp tơm anŭn yơh. Samơ̆ kâo dŏ pơ anai kơnah mơdưm thŭn anai ñu tơdah ta. Ƀu hmâo Ơi Adai anai ñu. Sum ao ta ih ƀuh hmâo sum ao čut ka dih. Yua hơget lĕ? Sum ao ƀu kơƀah ôh ta hĭ mă bruă. Laih dơ̆ng sum ao ring gah ƀing Thái tŭ jum kơ ta ñu brơi ta hmâo kơƀah ôh ayŏng adơi. Anŭn mơ̆ng anai kâo bơni ayŏng adơi, hlâo kâo pơjưh, mă anai kâo bơni hơ̆k mơak. Rơkâo ƀing ih iâu laĭ kơ ană ƀôn sang ta ră anai pơdŏ anih lŏn čar Việt Nam. Hmâo tơlơi rŭng răng, arăng čŏk hia, tơčăm ƀing. Laih dơ̆ng ƀing ayŏng adơi ta, met wa ta dŏ sang krư̆, yua hăng tơlơi đaŏ, yua lŏn ala kơ ta pô. Laih dơ̆ng met wa, plei pla ta dŏ čar Mi dih. Ƀing ih hmâo pran jua gum gôp, lĕ iâu laĭ kơ ană čar kơma ta dŏ Campuchia, lĕ pơ Thái Lan, lĕ anih Việt Nam, kiăng hmâo tơlơi rơngai kơ lŏn ala kơ ta pô. Sa tơlơi anŭn yơh ta dŏ čang ră anai. Khă dah ta dŏ čar Mi, ta rơngiă hlŭn Mi. Khă dah ta dŏ čar Thái, ta rơngiă hlŭn Thái. Khă dah ta dŏ lŏn čar Việt Nam, ta rơngiă hlŭn Yuan mơ̆n ayŏng adơi. Ta ka hmâo lŏn čar ta pô ôh. Yua anŭn ta đuaĭ čar dih, đuaĭ čar anai, yua hăng thâo krăn lŏn ala kơ ta pô. Ta thâo krăn Ơi Adai ñu hmâo sĭt ayŏng adơi. Anŭn mơ̆ng anai kâo bơni kơ abih bang ayŏng adơi, plei pla khăp eng.